Ugwaruka rw'imbonerakure ni bamwe mu barundi bari ku rugamba rwo guhabuza demokrasi no kugwanira agateka kabo byari byanigiwe mu menshi n'indongozi mbi z'ico gihe atakindi zakora atari gucanishamwo bene Burundi no kubacura bufuni na buhoro. Bimwe mu vy'imbonerakure zari zijejwe ku rugamba kwari kuba hafi abagwanyi ba CNDD FDD mu bikorwa bimwe bimwe nko kubaha amakuru kuko bobo byaborohera kuyaronka. Ijambo imbonerakure risigura umuntu afise imbona kazoza y'igihugu no kugira igicapu ca kazoza muri rusangi zikarangwa n'ibi bikurikira: kuba imbonerakure ni banga, niteka kandi n'umuhamagaro. Kuba imbonerakure si iceyi nkuko abasi biterambere ry'abene gihugu bashaka kubishira mu bantu. Kuba imbonerakure nugukanura ukabona kandi ukabona kure atagusamara, ukigenza neza nukugira indero discipline, ukubaha nukubahiriza abandi nkuko tubitegerezwa n'akaranga mutima k'umugambo CNDD-FDD, kwitaho kubungabunga ibidukikije, kuba karorero mu nyifato mu kibano, gufata ya mbere mu migambi yo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu. Ubutwari bw'imbonerakure haraho butanezereje baca biha umugambi ugayitse wo kuzicafuza, ariko imbonerakure ivyo ntivyaziciye intege. Imbonerakure ziritunganije neza kanatsinda indongozi ziritwararitse cyane kazoza kugo rwaruka. Imbonerakure shirira ubu dutegereza gusiganwa n'ibihe, Uburundi bwacu butegereza gutera imbere. Twubake rero ugwaruka rushasha rufise ivyiyumviro bishasha, dukura akajagari n'ubusimbira hamwe mu gihugu cyacu. Inyigisho rwaruka ruhabwa n'indongozi ntizabaye imfagusa. Ubu bari ku kivi bitanga batiziganya mu kubaka igihugu cyabibarutse mu ntumbero yo gushika ku ihangiro ry'igihugu cifashe mu mwaka wa 2040, igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Basokuru barayamaze bati isase riva ku cuma. Imbonerakure ntizifata minenerwa impanuro zihabwa n'indongozi z'umugambwe mwiza CNDD FDD, aho bahamagarirwa kuja mu ihiganwa giterambere no kuba akarorero keza hose no muri vyose. Zigera ikirenge mu casogokuru wazo nyakwigendera Petero Nkurunziza yahoze arongoye Burundi, akaba kandi ari nimboneza yamaho mu mugambwe CNDD FDD. Imbonerakure ni nkingi y'umugambwe CNDD FDD, ari naco gituma urorwaruka rufise umunsi waruhariwe, umunsi wamuhimbazwa ku munsi wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi kwa Myandagaro, ukaba watanguye guhimbazwa mu mwaka wa 2017. Turisase riva ku cuma ntidufate minenekwe z'amanuro twarereshejwe. Kubera umugambwe CNDD FDD ubanye neza n'indi migambwe yaba iri mu gihugu canke hanze y'igihugu, kuri uwo munsi uwo mugambwe uratumira inshuti zawo kandi baritaba ubutumire ku bwinshi. CNDD FDD ramba Chama chetu kina wenyewe, wache waseme chama chetu kina wenyewe. Mu vya politike imbonerakure zifatiye mbere mu kwegeranya abanywanyi mu ntumbero yo gukundisha abandi umugambwe mwiza CNDD FDD. Bijanye n'iterambere no kugwiza umwimbu, imbonerakure zaritabiriye akamo k'indongozi zibahamagarira kuja mu makoperative, kororana cyane cyane ibitungwa bito bito nk'inkwavu, inkoko, ingurube n'ibindi, bati bagiye kwiha akazi no kugaha abandi. Ubu rero baramaze gutera intambwe ishimishije, baba abari mu Burundi canke mu mahanga. Uko nyaricubahiro mukuru w'igihugu yama yaduteye akamo abarundi turi hanze y'igihugu ko twogira ico dufashije mu iterambere ry'igihugu. Rero duhereye ku mbona kazoza y'igihugu 2040 cifashe 2030 giteye nani imbere. Abarundi tubanze y'igihugu twabaye nani mu ya mbere mu kuza gukora imigambi nani yo guteza imbere igihugu, na cane duhereye hamwe ntara ya Rumonge turafiseho societe arahambaye Pharma Factory,
tukaba mw'iyo mbono y'igihugu y'akazoza ya 2040 barashyizemo umugambi w'ubworozi bw'ingurube, tukaba ubworozi bw'ingurube turiko turabiteza imbere urwego nani rw'igihugu. Turafise uruhara ntangere rwo guteza imbere nani igihugu nani cacu catwibarutse. Uyu mugambi ugira tutangure kuwukora, tubatanga gukora uyu mugambi dutewe akamo na son excellence Monsieur le Président de la République Sebarundi, niwe yafashe ya mbere aratwereka yuko naho woba urugwaruka wize ko ushobora kwitunganiza imigambi utarinze kurondera akazi muri leta canke kurondera akazi mu bindi bintu. Rero twe twafashe ya mbere kugira dukurikize uwo mugambi yashize imbere. Mu bijyanye n'imibano n'indero, imbonerakure ziraje hamwe zigashira uburyo hamwe mu ntumbero yo gukomeza umugenzo mwiza wa miranga basokuru wo gushigikirana. Barafasha abashikiwe n'ibyago, aho twovuga kugarukira ku bakitswe n'amagara, gufasha abafisa mikoro make mu kubaronsa uburaro bwiza, kuramira batoya babo mu kubaronsa intebe n'ibindi. Tuja hamwe rero turashobora guterera intebe zingana n'180. Izo ntebe zifise agaciro k'imiliyoni 7,200,000. Ni igikorwa cyakozwe mu mwanya mutoyi cyane. Uyu munsi rero twashitse hano kugira tubashikiriza ko kigoro kashoboye kugigwa n'imbonerakure, cyane imbonerakure twita abakad, imbonerakure ziri mu mabanga atandukanye. Uru rwaruka kandi rubanye neza n'urwaruka rw'iyindi migambwe badasangiye ibyiyumviro bya politike, aho baje hamwe bakarima mu ntumbero kubaka Uburundi buteye imbere. Iri shirahamwe ryacu ryatanguye mu kwa gatatu 2020 mu gihe cy'amatora. Icyabidutumye twaricaye turibaza kuva 2005, 2010, 2015 buri gihe mu gihe c'amatora hama matati hagati y'ugwaruka uri mu migambwe itandukanye. Turiga rero dupfiki, mbega dupfa politike, dupfa ubwoko, dupfa madini, dusanga by'ukuri dupfako iyo turi mu matora ugwaruka gwitanga ruzi ko amatora aheze hari izindi nyungu y'ivyicaro vya politike bazokuramwo. Ivyo nivyo bituma bagwana bagashamirana bakoreshejwe n'abanyepolitike bamwe. Numvise ijambo ubumwe nigihe mba numva yuko jewe igihe noba ndi kumwe n'umuntu runaka numva ko atacyo nomwagiriza kandi nawe kumva yuko ataco nyagiriza, ahubwo nkumva yuko icyo tugera cyane gusumba jewe nawe aruko twoshiramwe tukavuga tuti mbega jewe nawe dushoboye iki, dusanze tugishoboye tugica ko twagishira hamwe tukaca turaba ngende two kwiteza imbere. Buze ubumwe ntahura yuko abarundi bose babagiye hamwe bagakora ibikorwa bitandukanye, eka mbere bagasangira ibibonetse yaba bike canke byinshi. Mu bijanye no gukunda igihugu no guharanira amahoro n'umutekano, imbonerakure zarahawe inyigisho zo gukunda no kuzirikana igihugu cabibarutse, batako barabishira mu ngiro mu kwitabira ibikorwa by'iterambere. Imbonerakure zisanzwe kandi ziri muri ya nyabune ijejwe guhagararira amahoro n'umutekano. Mu gisata c'ibidukikije, imbonerakure ntizasigaye inyuma mu kwitabira kamo ko gusukura igisagara, guca imikobeko, gutera ibiti ku misozi canke mbere no gutegura amatuta y'ibiti byo gutera ku mabarabara mu ntumbero gushariza igisagara. Imbonerakure we, imbonerakure ni wewe muvuze umugambi n'Uburundi bw'Inyabunga. Turagerageza kugira tubikundisha n'ugwaruka rukiri ruto kuko nibwo rufise kazoza keza, nibwo rushobora kuba rwo gufasha iterambere ry'igihugu cabibarutse. Intumbero nyamukuru ya kino gikorwa ni intumbero yo gushigikira ibikorwa by'indongozi zacu urwego rw'igihugu, gushigikira ingingo ya nyenicubahiro
umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye kubera yaradutumiriye ko twosukura ibisagara. No mu gisata c'ubushakashatsi imbonerakure ntizatanzwe mu gukora ubushakashatsi bwimbitse mu ntumbero yo kuvumbura bishasha. Iyi ni pompo ikora atamuyaga nkuba ifise. Ni pompo ikura amazi kuri nivo yo hasi cyane ikayashira kuri nivo iri hejuru ya yayindi yakuramwe amazi. Muri zingunguru tuba twugaraniyeyo ico no kwita pression atmospherique yo hanze. Ubwo nyene hariya twuguruye ino hejuru imwe twugaranirayo ya depression ikiza guhemuka ngo igende guhemukira hariya gashisanga hariya naho hari amantuzeye hariya naho hari amazi kuri ikabira yakweze yashikanye ari amazi akiyaza ariruka gacahura na yantuze na depression zampemutse zigomba kwiruka ruguru amazi agacaja matwiyo agacaza ngaha uvuga yuko umuntu akayigura ngaha. Gisata c'inkino imbonerakure zaratahuye ko inkino zitsimbataza umubano mwiza bigatuma abantu bagira amagara meza gutyo bakitabira ibikorwa by'iterambere ari navyo bizodushikana kuri yambona kazoza. Kubera ubutwari n'ubukerebutsi budasanzwe buranga imbonerakure indongozi zirabizera zikabashira mu nzego zifata ingingo. Mu gihe Uburundi buriko burashira mu ngiro imbona kazoza Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040 buteye imbere mu mwaka wa 2060 urwaruka rw'imbonerakure ari narwo nkingi z'umugambwe CNDD FDD rwarafashe ya mbere mu gushira mu ngiro iyo mbona kazoza kanatsinda uruhara rwarwo ni ntangere mu kubaka Uburundi buteye imbere. Mu mugambwe CNDD FDD hari umugirwa mwiza wo gutegurana ari naco gituma ubwo rwaruka rutegurwa n'abaruboneye izuba narwo rugategura abazorukorera mu ngata abo nabo akaba ari biswi by'inkona. Urugamba rw'amahoro intwari zararurwanye imbonerakure nazo ziri ku rugamba guterambere kandi zizorutsinda kanatsinda ziriho kandi zizokwamaho imyaka yose. Amen.